tafikaso kuno Dr. Dzombe kona is the warehouse kandi factory kandi chani sindikumvetsa bwino koma tifotokozereni tili pati pa pano tilili pano ni pa factory panova tifuna timange mafactory yoyita process katundu yese kapena mbewu zonse zimene zimalimidwa ndera lino ndiye dera lino umalimidwa mpunga umene tango yita introduce kumalimidwa ntedza kumalimidwa soya kumalimidwa zipatso ndiponso kumalimidwa chimanga ndiye tsopano panova tikufuna kuti tiziyita process zinthu zonsezi mapanga ma cooking oil, ma soya pieces, peanut butter, kupanga ufa, mahewu ndiye zonsezi tikapanga kutha ndoti kumakhala zosalira zakumeneko ndiye zosalirazo tifuna tizipanga zakudya za somba za nkhuku za ng'ombe za nkhumba za mbuzi cholinga chathu nchonena kuti kunoku timakani kugulana malonda chifukwa chonena kuti anthu tonse timangolima mbewu zimodzimodzi ndiye tsopano kuti pati okha tiziyitana malonda pamalephera ndiye tsopano timafuna kuti tikati tayita process kuno tapeza ma products amene tikufuna ndiye ma by products azizakhala zakudya za ziweto ndiye zakudya za ziwetozo ndoti tikhale na alimi kaya alimi 300 ndoti alimi 300 angoyita specialize nkhuku zokhazokha ndoti zokudya zimene zizakhala kuno tizikachita support alimi amenewo ndiye tikhala na alimi kaya ni 200 ongokhala wasomba zokhazokha ndiye zakudya zija tizikachita support amenewo wena ng'ombe za mkaka ndoti kaya ni alimi 200 kaya 500 ndoti tizikasapota wena azikaita nkhumba zokhazokha ndiye kotsizira kwake zakudya zija zikakhala kuti zikupangidwa zosiyana-siyana ndoti tsopano maso athu tikaona tauni tiziona kwa tauni ngati msika kumene zinthu zimenezo zikho zimakagulisa ndiye tikamakagulisa kuja ndoti tsopano tutenga ndalama mtauni tiuzipitisa ku midzi kuti midziso nako zifalikire zitukuko zosiyana-siyana zizipangika kumeneko pakali panopa zitukuko dziko muno zitivuta kwambiri chifukwa choti maprojekti athu yonse vanthu ake sitili organized tsono popeza sitili organized pachifukwa chimenecho timangoti kati soya ndoti aliyense ulima soya ndiye soya amatsika mitengo chifukwa choti wachuluka chaka chizake kulo chakoma ntedza ndoti aliyense nulimaso ntedza ucho mutsikaso mtengo chifukwa choti wachuluka pa market chaka ija ayi aliyense chimanga chija nutsikaso fika pa 70 kwacha kilo chifukwa chonena kuti tilibe ndondomeka yeneyene imene tikhozotsatira kuti kodi izi zinafunika tiyite produce uleka zapati nanga izi likadayita produce uleka zapati kodi izi tuyita produce msika wake uli kuti so zinthu zontu zimenezo zidakhala kuti zilongosoka zikhozothandiza kuti zinthu ziyende chifukwa chake tamanga malo ano ni cholinga chonena kuti tichite organize zinthu zimenezi